Tapi dengan Pak Jokowi kemarin bulan yang lalu kami lihat dan itu menjadi berita besar di Indonesia, Pak Mahathir berkunjung ke Solo. Ceritanya gimana itu? Apakah diundang atau gimana? Atau Pak Mahathir yang kangen sama Pak Jokowi? Ya, saya diundang juga untuk membincang. Pasal di masa saya menjadi Perdana Menteri kali kedua, saya melawat Indonesia dan berjumpa dan mempunyai diskusi empat mata dengan Pak Jokowi. Karena kita bahasanya sama. Dan kita menukar-nukar pendapat berkenaan dengan membangunkan negara. Bagaimana? Daripada pengalaman Pak Jokowi, pengalaman saya, kita bertukar-tukar dan kita belajar bagaimana untuk memajukan negara. Dan kali ini saya pergi sana untuk membuat lawatan secara sahabat dan kita bincang secara umum pergolakan di Malaysia dan juga di Indonesia. Lagipun kita pilih untuk tidak bergerak terlalu jauh. Putrajaya hanya 25 kilo daripada Kuala Lumpur. 25 kilo daripada lapangan terbang pun. Sebaliknya, sebaliknya Nusantara sudah 1000 berapa ratus kilo jauh. Jadi kalau nak dipindah logistiknya menjadi masalah. Sobat Millennial and Gen Z, apa kabarnya? Ketemu lagi di edisi spesial Real Talk with Uni Lubis. Dan kali ini saya terus terang agak nervous, deg-degan dan merasa bersyukur. Ini benar-benar bulan berkah buat IDN Times, karena kami dapat kesempatan untuk bertemu dan mewawancarai living legend, negarawan yang luar biasa. Saya sampai merinding ini, yaitu Bapak Tun Mahathir Mohamad, Perdana Menteri Malaysia 1981 sampai 2003, dan untuk kali keduanya 2018 sampai 2020. Pak Mahathir, terima kasih sudah menerima kami IDN Times. Sama-sama. Wah, ini barusan tadi saya ngobrol, ternyata Pak Mahathir ini setiap hari datang ke kantor kami. Ini ada di kawasan Putrajaya, ibu kota baru meskipun sudah lama, Malaysia, dan ini ada di kantor Perdana Foundation ya, Pak Mahathir ya? Ya, Yayasan Foundation. Yayasan, ya, Perdana Foundation. Tiap hari ke kantor tuh semangat terus. Berapa lama di kantor sehari biasanya? Sepenuh hari. Sepenuh hari? Daripada pagi pukul 8.30. Ya. Sehingga pukul 5. Oh, Senin sampai Jumat? Ya. Oke. Luar biasa. Minum jamu atau minum vitaminnya atau bagaimana? Tak ada. Cara biasa saja. Makan, minum secara biasa. Yang kelainannya ialah saya tidak makan terlalu banyak. Saya makan sedikit saja. Oke. Tapi 3 kali sehari? Kalau bukan bulan puasa? 3 kali sehari. Oke. Kadang-kadang 4 kali. Tapi masih makan yang lemak-lemak kayak nasi lemak, sotong gitu? Sedikit. Semua makan semua. Tetapi tidak banyak, sedikit saja. Apa masih ada olahraga ringan gitu, Pak Mahathir? Sport. Sport. Saya exercise
Oh. guna treadmill. Hmm. Treadmill. Pak Mahathir ini tahun ini insya Allah tanggal 10 Juli berusia 100 tahun. Berkah yang luar biasa dari Yang Maha Kuasa. Bagaimana rasanya mencapai 100 tahun dan tetap produktif seperti ini? Saya tidak sangka bahwa saya akan sampai ke umur sebegini tua. Saya berpendapat umur saya setakat 75 tahun saja. Tapi entah macam mana, dan saya pun tak faham kenapa, saya terus berada sehingga umur 99 tahun sekarang. Ya. Dan akun media sosialnya apakah masih di-handle langsung? Kemudian saya juga menonton podcast, membaca blog, masih terus menulis ya? Masih terus menulis, masih terus mengadakan interview dengan pemberita dan pihak lain. Pak Mahathir, banyak yang bilang bahwa menulis terus itu juga bisa membantu supaya tidak pikun. Apakah itu benar? Ya, kita perlu menggunakan akal pikiran kita sepanjang masa. Menulis, membaca, bercakap, berbahas, itu semua mengaktifkan otak kita, pemikiran kita. Kalau kita tidak laku perkara-perkara ini, kebolehan kita akan merosot. Oke. Nah, saya lihat nih. Jadi Pak Mahathir ini pertama kali menulis 20 Juli tahun 1947 di The Straits Times Singapura menggunakan nama pena Cedet. Tulisannya Malay Women Make Their Own Freedom. Masih ingat nggak dengan tulisan itu? Kenapa kok tulisan pertama memilih tema itu? Ya, itu berkenaan dengan masalah orang Melayu, kerana mereka rata-rata miskin dan tidak dapat hasil daripada bumi yang kaya. Sebab itu saya perlu tulis bukan saja berkenaan dengan wanita, tetapi juga berkenaan dengan penanam padi, penangkap ikan dan sebagainya. Apa masalah mereka? Kenapa mereka miskin? Tahun 47 luar biasa. Tapi kenapa pakai nama pena Cedet? Biasanya seseorang yang bernama Mahathir, nama gelarannya semasa kecil ialah Det. DET. Jadi ya kadang-kadang dikenali sebagai Cik Det. C is short for Inci. Oh, Inci. Oke. Jadi saya guna nama gelaran itulah. Iya, iya. Wah, menarik. Nah, Pak Mahathir itu kan memerintah di era Presiden Soeharto sama Presiden Filipina Ferdinand Marcos, Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew ya pada awal-awal semua ASEAN, dan keempat tokoh ini disebut pada saat itu sebagai the strong man of ASEAN. Ya. Memerintah dengan tangan besi juga. Yeah. Benar nggak? Yeah. Nah, tapi pembangunan jalan semuanya di empat negara. Tapi Presiden Soeharto dan Presiden Ferdinand Marcos harus mengakhiri masa pemerintahannya dengan tidak baik karena ada tekanan. Tapi Perdana Menteri Lee Kuan Yew dan Pak Mahathir smooth landing. Gimana Pak Mahathir melihat itu? Apakah misalnya kalau sekarang itu masih diperlukan memerintah strong leader seperti itu dengan situasi sekarang? Ya, konsep strong leaders ini berlainan. Ada leaders yang strong kerana mereka zalim menekan. Tetapi ada leader yang strong kerana dianya disokong oleh rakyat. Rakyat bersetuju menerima dan dia dapat melakukan apa saja kerana sokongan daripada rakyat. Jadi bagi saya, apa yang saya lakukan ialah saya cuba menghasilkan segala-gala yang dikehendaki oleh rakyat. Dan dengan itu mereka terus menyokong saya. Sehingga
saya dapat dalam Dewan Rakyat umpamanya, sokongan kepada saya adalah 2/3 daripada ahli Dewan Rakyat. Itu memberi kekuatan kepada saya. Tapi Pak Mahathir melihat apakah demokrasi itu masih menjadi esensi penting untuk suksesnya sebuah negara? Demokrasi bukanlah satu sistem yang mudah. Kalau kita tidak faham kelemahan-kelemahan demokrasi, dia tidak dapat menghasilkan satu pemerintahan yang baik. Apabila rakyat faham bahawa pemimpin itu dipilih melalui undi, bukan dengan menggunakan kekerasan, dan mereka terima bahawa pemimpin berhak memimpin kerana dia mendapat sokongan daripada majoriti rakyat. Dan itu kalau rakyat faham itu, maka bolehlah demokrasi berjalan. Tetapi kadang-kadang kita dapati walaupun mereka cuba mengamalkan demokrasi, tetapi mereka tidak dapat sokongan daripada rakyat. Jadi dengan itu nama saja Democratic Republic, tetapi bukan pilihan rakyat, bukan sokongan rakyat. Jadi intinya adalah dukungan rakyat ya, sokongan rakyat ya. Rakyat perlu faham bahawa kuasa boleh diberi melalui undi saja. Tak ada rusuhan, tak ada keganasan. Pemilihan ya, pemilihan umum. Nah, karena begini Pak Mahathir, sekarang ini terutama kan Cina itu menjadi kekuatan ekonomi yang luar biasa. Kemudian kalau di kawasan ASEAN, orang melihat Vietnam, ya. Nah, kalau melihat dua negara ini kan tidak ada demokrasi, tetapi ekonominya tumbuh luar biasa. Sehingga ada pertanyaan, apakah memang demokrasi itu masih menjadi syarat untuk sebuah negara yang tumbuh ekonominya dengan baik? Ya, sama ada demokrasi ataupun autokrasi, kegunaan kuasa mutlak, kita boleh hasil pembangunan negara kalau kita dapat pemimpin yang mempunyai sifat bertanggungjawab dan berusaha untuk kepentingan negara dan rakyat. Tetapi kalaupun seseorang itu memimpin yang dipilih oleh rakyat, tetapi dianya tidak melaksanakan janji-janjinya kepada rakyat, walaupun dipilih secara demokrasi, itu tidak bermakna bahawa hanya kerana dipilih maka sistemnya baik. Saya ingin tahu sekarang tentang bagaimana Pak Mahathir melihat pemimpin-pemimpin dan Presiden Indonesia. Yang Pak Mahathir ketemu langsung ya. Misalnya apa impresi yang paling kuat terhadap Presiden Soeharto? Ya, dianya bukan pada mulanya bukan dipilih kerana dia dapat mengamankan negara semasa rusuhan berlaku, dan dia dengan itu dia memiliki kuasa. Selepas daripada itu ada percubaan untuk diberi kuasa kepada rakyat memilih, dan sistem-sistem guided demokrasi diperkenalkan. Tetapi kita dapati bahawa Indonesia adalah sebuah negara yang ramai penduduknya dan mereka tinggal dalam kepulauan sehingga 17,000 pulau. Ini bermakna bahawa pentadbiran menjadi satu masalah besar. Kalau apa pun yang dilakukan, ada saja pihak yang tidak puas hati. Sebab itu kadang-kadang kekerasan perlu diguna. Kerana kalaupun majoriti nak sesuatu, ada minoriti yang menentang dan mengganas, tindakan perlu diambil untuk membantas keganasan. Nah, dari Presiden Soeharto, kemudian Presiden Habibie, Presiden Gus Dur, Presiden Megawati,
Presiden SBY. Siapa yang di antara mereka ini yang Pak Mahathir banyak berinteraksi? Saya lebih dengan Pak Harto Pak karena Harto dia ya. dia lama menjadi pemimpin. Ya. Tapi dengan Pak Jokowi kemarin bulan yang lalu kami lihat dan itu menjadi berita besar di Indonesia, Pak Mahathir berkunjung ke Solo. Ceritanya gimana itu? Apakah diundang atau gimana? Atau Pak Mahathir yang kangen sama Pak Jokowi? Ya, saya diundang juga untuk membincang. Pasal di masa saya menjadi Perdana Menteri kali kedua, saya melawat Indonesia dan berjumpa dan mempunyai diskusi empat mata dengan Pak Jokowi. Kerana kita bahasanya sama. Dan kita menukar-nukar pendapat berkenaan dengan membangunkan negara. Bagaimana? Jadi daripada pengalaman Pak Jokowi, pengalaman saya, kita bertukar-tukar dan kita belajar bagaimana untuk memajukan negara. Dan kali ini saya pergi sana untuk membuat lawatan secara sahabat dan kita bincang secara umum pergolakan di Malaysia dan juga di Indonesia. Apakah membahas isu situasi dunia atau apa ekonomi apakah itu termasuk? Banyak perkara termasuk juga pembangunan ibu kota yang baru. Ya. Apa saran? Karena Putrajaya ini diinisiasi oleh Pak Mahathir saat menjabat Perdana Menteri. Apa sebetulnya banyak sekali kritik terhadap ibu kota baru di IKN, ya. Selain satu, tempatnya juga jauh sekali. Kedua, membuat ada hutan-hutan yang harus ditebang. Kedua, dengan kondisi uang pemerintah pada saat ini banyak yang melihat ini tidak prioritas. Nah, kalau Pak Mahathir melihatnya seperti apa? Ya, tidak boleh dibanding antara Indonesia dengan Malaysia. Sudah tentu bandar di Indonesia jauh lebih besar daripada di Malaysia. Demikian juga dengan ibu kota pentadbiran yang ditubuh di sini, di Putrajaya. Ianya tidak besar, cuma 10,000 ekar saja, 10,000. Sedangkan Nusantara saya dapati adalah 250,000 hektar, jauh lebih besar. Sudah tentu masalahnya juga jauh lebih besar. Sebab itu kita boleh bertukar-tukar fikiran, tetapi taklah boleh segala-gala yang dilakukan di Malaysia ini dipindah dan diberi kepada Indonesia. Lagipun kita pilih untuk tidak bergerak terlalu jauh. Putrajaya hanya 25 kilo daripada Kuala Lumpur. 25 kilo daripada lapangan terbang pun. Sebaliknya, sebaliknya Nusantara sudah 1,000 berapa ratus kilo jauh. Jadi kalau nak dipindah logistiknya menjadi masalah. Apakah itu berarti Pak Mahathir berpikir tidak ideal membuat ibu kota baru dengan jarak yang terlalu jauh dari ibu kota yang existing? Karena Pak Mahathir memilih Putrajaya yang cuma 25 kilo dari Kuala Lumpur. Ya, tapi Pulau Jawa adalah pulau yang penuh sesak dengan penduduk. Ya, teramai sekali dalam dunia. Sebab itu untuk memindah ke tempat dalam Pulau Jawa juga menimbulkan masalah yang sama seperti di Jakarta. Mungkin dengan kerana itu Pak Jokowi telah pilih untuk pergi ke tempat yang tidak ramai penduduk. Itu sebabnya. Oke. Karena investasinya jadi mahal dan susah buat nyari investor asing buat ibu kota karena mungkin ROI-nya kurang ada. Apakah dibicarakan misalnya soal rencana politik Pak Jokowi? Karena kan
Pak Mahathir itu sesudah berhenti 2003, lalu kemudian 2018 karena melihat situasi, kemudian kembali lagi ke politik, bahkan mendirikan partai ya. Pak Jokowi juga beredar mengatakan ada rencana untuk membuat partai, namanya Partai Super Tbk. Itu termasuk yang dibicarakan nggak Pak Mahathir? Ya, sebenarnya untuk membangunkan sebuah negara mengambil masa. Saya mendapat 22 tahun. Itu pun banyak yang perlu dilakukan, tak dapat dilakukan kerana tidak ada masa. Saya letak jawatan dengan harapan pemimpin yang menyusul akan meneruskan dasar-dasar pembangunan negara. Tetapi itu tidak berlaku. Sebab itu dicadang supaya saya kembali sekali lagi memegang jawatan. Dan saya menang dalam pemilu 2018 dan saya cuba dalam masa itu untuk menghabiskan kerja-kerja, tetapi saya juga tidak dapat. Masa diperlukan. Kalau diberi masa hanya 10 tahun, tak mungkin sebuah negara boleh dibangunkan dalam 10 tahun. Nah, saya membaca buku yang ditulis oleh Pak Mahathir 2021. Mengapa salah satu alasan untuk kembali ke 2018 itu adalah salah satu isunya adalah ingin memberantas korupsi. Korupsi selalu menjadi core values dalam masa kepemimpinan Pak Mahathir. Memangnya pada saat itu korupsi di Malaysia parah ya Pak? Korupsi di Malaysia ini apakah memang parah gitu sehingga Pak Mahathir selalu ingin untuk memberantas korupsi dan menjadi agenda utama dari pemerintahan terutama yang kedua? Ya, daripada first term masalah tidak begitu besar kerana jentera pemerintah mengikuti contoh ataupun teladan yang ditunjuk oleh pemimpin. Kalau pemimpin itu korup, maka jentera juga akan menjadi korup. Sebab itu dari masa yang saya jadi Perdana Menteri kali pertama, walaupun ada banyak tuduhan, tetapi mereka tidak dapat bukti yang saya ini terlibat dengan korupsi. Tidak. Jadi selepas saya letak jawatan, maka dua pemimpin yang menyusul, mereka itu terlibat dengan corruption. Apabila mereka terlibat dengan itu, jentera juga sudah rosak. Jadi bila saya kembali menjadi Perdana Menteri, saya perlu tumpu kepada usaha untuk memberantas korupsi. Pak Mahathir, sekarang bagaimana Pak Mahathir melihat pemerintahan Presiden Prabowo yang baru masuk ke 6 bulan? Terlalu singkat masa untuk membuat penilaian. Tetapi dianya orang daripada tentera, sudah tentu budaya tentera itu akan mempengaruhi Pak Prabowo. Seperti apa budaya tentara itu yang dimaksud oleh Pak Mahathir? Lebih strict, lebih tersusun, lebih teratur. Karena dalam tentera tidak ada demokrasi. Ya, kita turut perintah. Dalam tentera tak boleh ada bantahan dan sebagainya. Jadi mungkin itu sedikit sebanyak akan mempengaruhi Prabowo. Ya, Pak Prabowo kan secara publik selalu mengatakan akan memberantas korupsi gitu. Tapi pengalaman Pak Mahathir di Malaysia, apa syarat seorang leaders, apalagi pemimpin negara kalau mau seriously eradicate corruption? Leader itu mesti bersih. Jadi apabila saya jadi Perdana Menteri, slogan yang kita guna ialah bersih, cekap, beramanah. Bersih is important. Karena kalau pemimpin tidak bersih, maka negara juga akan jadi akan bergelumang dengan korupsi. Jadi first thing, pemimpin mesti bersih.
Sampai sekarang pun walaupun tuduhan dibuat terhadap saya, sehingga kini orang yang menuduh tidak dapat bukti yang saya tidak bersih. Hmm, hmm. Dan di buku, saya lihat di bukunya yang ditulis oleh Pak Mahathir juga banyak membahas soal nepotisme, cronyism yang juga ada di politik Malaysia yang sebetulnya itu terjadi juga sama di Indonesia ya. Bagaimana Pak Mahathir melihat praktik-praktik seperti ini justru bisa merugikan rakyat kalau ternyata pemimpinnya itu KKN kalau Indonesian bahasa. Ini satu masalah tafsiran sebenarnya. Kita terpaksa pilih mana-mana satu orang dipilih. Orang yang dipilih dianggap sebagai kroni. Kalau dia juga baik dengan kita, rapat dengan pemimpin, tapi tak dipilih, tak dikatakan kroni. Jadi saya dalam keadaan serba salah. Apakah saya berhenti daripada melaksanakan sesuatu kerana takut dituduh mempraktikkan nepotisme dan cronyism, ataupun saya terima ditegur, dikritik kerana kita perlu ada pemilihan untuk menjayakan sesuatu projek. Sebab itu tuduhan dibuat kepada saya iaitu saya amal cronyism. Tetapi siapa saja yang saya pilih dianggap sebagai kroni. Kalau dia tidak dipilih, dia anggap bukan kroni saya. Ya. Tapi memang intinya pemimpinnya harus bersih ya. Dulu itu penting sekali itu ya, Pak Mahathir ya. Nah, di Indonesia ini juga sedang baru saja diumumkan membuat Danantara, Our Indonesian Sovereign Wealth Fund. Pak Mahathir juga yang membuat Hasanah dan sudah berjalan lama. Apakah Pak Mahathir puas dengan perkembangan dari Hasanah? Tak sepenuhnya. Sebenarnya masalah kita ialah soal perkauman di Malaysia ini lebih besar daripada di Indonesia. Kita dapati kaum-kaum terpisah. Ada kaum yang berjaya, ada kaum yang tidak berjaya. Kaum yang lemah ini, mereka tidak mampu untuk mengejar kaum yang kaya. Sebab itu kita perlu ada satu jentera untuk mengambil alih peranan kaum yang lemah. Karena mereka walaupun diberi peluang, tetapi mereka tak mampu. Jadi kita adakan khazanah supaya bahagian mereka itu diberi kepada khazanah. Dan khazanah pegang bahagian itu bukan untuk khazanah, tetapi sebagai pengganti kepada kaum yang ketinggalan. Ya. Dan Hasanah itu dananya, budgetnya dari surplus budget ya. So the source of money coming from surplus of the government budget. Pada mulanya daripada pemerintah. Tetapi apabila dianya sudah berjalan, dia generate capitalnya sendiri. Dan selepas itu dia bergerak independen. Tak lagi bergantung kepada pembiayaan oleh kerajaan. Oke, jadi sudah berkembang, jadi bisa independen. Nah, menurut Pak Mahathir, apakah memang Sovereign Wealth Fund itu source of fund pada mulanya memang harus dari surplus budget, bukan dari pinjaman atau loan? Ya, kadang-kadang kita perlu pinjam. Kalau tak cukup uang, kita pinjam. Tetapi kalau pinjam, kita kena bayar balik. Ya. Karena saya baca Pak Mahathir tuh kaget, shock ketika mendengar soal One Malaysia Development MDB Berhad ya, yang dibuat oleh Perdana Menteri Najib, yang justru banyak mengandalkan source dari luar, bahkan termasuk untuk operational investment. Begitu ya Pak? Ya, tapi cara Najib ini berlainan.
Masa saya jadi Perdana Menteri, ya kita berhutang untuk memajukan sesuatu projek, kita hutang, tetapi tidak pernah sampai 1 bilion ringgit Malaysia. Tapi Datuk Seri Najib pinjam 42 bilion duit Malaysia. Sebab itu kita khawatir bagaimana untuk membayar balik hutang. Hutang mesti dibayar 42 bilion. Kita tak mampu untuk bayar. Sehingga sekarang ini pun kita masih membayar hutang yang dibuat oleh Datuk Seri Najib. Dan pengusahaan itu tidak memberi pulangan yang cukup untuk membayar hutang. Dan dengan itu pemerintah perlu terima tanggungjawab untuk membayar hutang. Ini menjadi satu charge on public wealth, public money. Okay. So based on Khazanah experience, apa saran dari atau advice dari Pak Mahathir termasuk ke Indonesia yang baru saja membentuk sovereign wealth fund supaya bisa berjalan dengan baik? Ya, untuk perniagaan, perkara yang pertama yang perlu dilakukan ialah membuat kajian mendalam, due diligence. Due diligence bermakna kita mesti tahu latar belakang perniagaan itu, siapa yang berniaga, daripada mana dapat modal, hutang. Kita study dengan cukup mendalam. Kalau kita berpuas hati bahawa dianya tersusun rapi dengan baik, maka pada masa itu Khazanah boleh buat pelaburan. Kalau didapati bahawa ada unsur-unsur skandal, dia tak boleh melabur. Ya. Saya baca waktu awal-awal Pak Mahathir juga appoint foreigners ya di board atau di Khazanah, ahli atau expert dari luar negeri, bukan dari Malaysia. Apakah itu memang bermanfaat, Pak, dalam perjalanannya? Kadang-kadang kita perlu dalam bidang-bidang yang kita tidak ada pengalaman, kita perlu akui bahawa kita tidak ada knowledge, cukup ilmu, dan kita pinjam daripada orang asing. Oke. Pak Mahathir, 2025 ini situasi dunia tidak baik-baik saja. Tidak hanya politik, ada konflik geopolitik yang Rusia dengan Ukraina masih berlangsung. Kemudian yang di Timur Tengah, Middle East ya, Israel. Saya baca tweetnya Pak Mahathir kemarin sangat strongly condemn Israel ya. Apa outlook dari Pak Mahathir tentang 2025 ini? Ya, kita boleh dikatakan tamadun manusia sudah gagal. Kerana sebetulnya di zaman ini perbuatan genosid, membunuh beramai-ramai, tidak boleh dilakukan. Kalau dilakukan, maka tindakan perlu diambil oleh badan antarabangsa. Kita dirikan United Nations, bangsa-bangsa bersatu. Tetapi kita dapati bangsa-bangsa bersatu tidak ada kuasa. Tak dapat mengatasi masalah apabila sesuatu tindakan itu mendapat sokongan daripada veto power dalam United Nations. Sebab itu pendapat saya ialah kita sudah gagal. Tamadun kita sudah gagal. Kita tidak lagi boleh anggap diri kita sebagai sudah bertamadun. Tamadun kita agak kuno, lama, dan tidak ada moral value. Nah, melanjutkan soal outlook 2025, bagaimana soal ekonomi, Pak Mahathir? Apa tantangan besar bagi dunia 2025 untuk ekonomi? Ya, kita dapati seorang pemimpin Amerika ini lebih utamakan mengembalikan Amerika sebagai satu kuasa dunia yang besar dan tidak mempedulikan apa yang kesannya terhadap negara-negara lain. Dia lebih utamakan permusuhan
dengan beberapa negara, termasuk negara yang dahulunya adalah rakan. Eropah umpamanya, European Union. Jadi lebih utamakan Amerika saja. Dan caranya ialah dengan menaikkan cukai yang tinggi kepada barang-barang import. Jadi saya berpendapat bahawa tindakan seperti ini tidak akan membangunkan ekonomi dunia, kerana dia mempunyai banyak sekatan-sekatan. Ya. Apa yang menurut Pak Mahathir harus dilakukan oleh Malaysia atau Indonesia atau ASEAN melihat situasi termasuk pemerintahan Trump yang kedua 0.2 ini, Ya, 2.0? ASEAN, negara-negara ASEAN perlu kaji tentang dagangan mereka dengan Amerika Syarikat. Seboleh-bolehnya ASEAN perlu cari alternatif, bekalan daripada negara-negara yang lain, dan kurangkan pembelian daripada Amerika. Kalau kita selalu membeli daripada Amerika dan Amerika tidak terima barangan kita dengan menaikkan cukai, maka kita lebih tergantung kepada mereka dan kita terpaksa terima dasar-dasar mereka. Sebaliknya, kalau dagangan kita dengan Amerika dikurangkan dan punca bekalan kita datang daripada negara-negara lain, maka Amerika tidak boleh bertindak ganas terhadap kita. Alternatifnya berarti China. So, bagaimana ASEAN positioning terhadap between US and China ini sebaiknya? Ya, Malaysia mempunyai dasar luar yang yang ingin berbaik-baik dengan semua negara di dunia. Kita tak nak bermusuh dengan siapa. Kita tidak nak memihak kepada China ataupun kepada Amerika. Yang kita tahu ialah negara China ini adalah satu pasar yang besar. Dan kita perlu kepada pasaran ini. Sebab itu kita tidak terlibat dengan segala konfrontasi antara Amerika dengan China. Tetapi negara-negara ASEAN yang lain ada yang berasa selamat kalau dilindungi oleh Amerika. Ada sebaliknya macam Filipina, dianya berasa terancam. Jadi dia lebih mirip untuk berbaik-baik dengan Amerika. Singapura juga demikian. Tapi ada negara yang tidak bergantung kepada Amerika dan mereka mempunyai dasar yang berlainan. Tapi dasar Malaysia ialah kami akan berbaik-baik dengan semua negara tanpa mengira ideologi. 3 pertanyaan lagi. Apa menurut Pak Mahathir solusi untuk Palestina? Solusi untuk Palestina. Apakah mungkin ada damai atau sudah tidak mungkin? Palestina adalah soal kezaliman yang amat ketara. Yang pertamanya, negara Palestin diambil oleh kuasa barat dan diberi kepada orang Yahudi tanpa bertanya kepada penduduk di Palestina. Biasanya kalau kita ingin ambil kawasan-kawasan milik sesuatu bangsa, kita ada satu plebiscite, tanya apa pendapat mereka. Demikian juga di Malaysia, bila kita ingin cantumkan Sabah, Sarawak dengan Semenanjung, kita adakan pungutan suara di Sabah, Sarawak. Ini tidak ada, itu zalim. Dan apa sebabnya tanah orang Palestin nak diberi kepada orang lain? Kalau orang Palestin mempunyai masalah, bukan disebabkan oleh kalau orang Israel mempunyai masalah, orang Yahudi tidak ada negara, itu bukan masalah orang Palestin, itu masalah orang Eropah. Mereka yang tidak nak beri tempat kepada
orang Yahudi. Tapi satu kezaliman dilakukan, lepas itu dituruti dengan banyak kezaliman. Apabila saja orang Palestin cuba mendapat balik negara mereka, Eropah dan Amerika membantu Israel untuk menghalang percubaan itu. Dan kita dapati pemerintah Israel ini sering memasuk dalam tahanan beribu-ribu rakyat Palestin tanpa dibicara, tanpa dihadap ke mahkamah. Dan ramai juga orang Palestin dibunuh. Dan kemudian mereka menawan kawasan-kawasan yang dimiliki oleh orang Palestin, membinakan settlement di kawasan Palestin. Mereka juga mengambil West Bank yang bukan hak Israel sama sekali. Dan mereka begitu zalim sekali. Dan tiap satu masa beribu-ribu orang Palestin ada dalam tahanan. Jadi pihak Palestin berpendapat bahawa untuk melepaskan orang yang ditahan ini, mereka perlu ada hostage. Sebab itu Hamas telah dapat hostage sebanyak 200-300 hostage. Dengan itu mereka boleh ada satu acara penukaran hostage. Jadi kalau nak lepas hostage Yahudi, mesti lepas. Itu yang dilakukan. Sebaliknya, apabila ini berlaku, Hamas dapat tawan orang Yahudi, mereka melakukan genocide. Mereka membunuh semua orang, termasuk anak dalam ndui pun dibunuh oleh itu. Satu kezaliman luar biasa. Tetapi ini dapat dilakukan oleh Yahudi kerana dianya disokong kuat oleh Amerika Syarikat dan Eropah. Sebab itu negara-negara lain tidak dapat membantu Palestin. Kalau membantu, mereka juga akan diserang. Inilah kezaliman yang berlaku. Tidak pernah terjadi dalam sejarah moden yang mana satu usaha genosid boleh dilakukan tanpa apa-apa tindakan boleh diambil. Bahkan dan mahkamah UN tidak bisa apa-apa ya. UN cannot do anything. UN membuat keputusan untuk diadakan ceasefire. Tetapi Israel tidak peduli kerana Amerika mengenakan veto. Tak boleh, UN tak boleh buat apa-apa. Ya. Pak Mahathir, 2 pertanyaan terakhir. Pak Mahathir, apakah pemerintahan Perdana Menteri Anwar Ibrahim akan selamat sampai di ujung pemerintahannya menurut Pak Mahathir? Ya, dia ada cara-cara untuk menyelamatkan dirinya. Tapi on the ground, dia tidak popular. Oke. Nah, apa advice dari Pak Mahathir kepada anak muda? Sekarang anak muda ini susah, kan daya beli, buying power turun, ekonomi susah, dapat job juga lebih sulit. Apa advice dari Pak Mahathir? Ya, dunia sedang bertukar, going through a change. Terutamanya berkenaan dengan teknologi moden. Dan teknologi moden ini mesti dipelajari oleh anak muda. Dan sekolah-sekolah kita, education system kita perlu berubah, mengambil kira teknologi moden. Tetapi kita dapati banyak kerajaan tidak menggunakan teknologi moden. Mereka masih dengan cara lama. Dan cara lama ini tidak sesuai dengan pertukaran yang sedang berlaku dalam masyarakat. Sebab itu anak muda tidak dapat guidance, tidak dilengkap dengan ilmu yang penting untuk zaman ini. Dan selain daripada itu, kita masih menghadapi climate change yang mengubah pendekatan kita juga, mempengaruhi pendekatan kita juga. Dan ini pihak
pihak pemerintah perlu mengkaji kesan-kesan daripada climate change, kesan-kesan daripada teknologi moden, supaya dibekalkan kepada anak-anak kita dengan ilmu pengetahuan yang boleh menggunakan segala perubahan ini untuk menyara diri mereka. Ya. Pak Mahathir pakai ChatGPT nggak? Atau AI, Gen AI? Apakah menggunakan? Ya, saya cuma guna AI ini untuk mempermudahkan akses kepada information. Oke. Like what? Seperti apa Ya, misalnya? kalau saya menulis umpamanya dan memerlukan satu information, kalau dulu saya terpaksa pergi ke library, ambil buku, buka buku, baca. Sekarang ni itu tak perlu lagi. Saya bercakap dengan telefon saya, apa tahun berapa ini berlaku, dia jawab. Siapa yang buat ini, dia jawab. Semuanya ada dalam information in the cloud. Jadi itu lebih memudahkan kita mendapat ilmu. Terakhir, Pak Mahathir 100 tahun, apakah masih ada yang Pak Mahathir ingin lakukan? Ya, 100 tahun sekarang, insya Allah, apa yang masih ingin dilakukan? Selain tentu saja aktif di Perdana Foundation, this is for war criminalization ya. Ya. Tapi apa yang masih ingin yang Pak Mahathir merasa, ini belum saya lakukan, apa itu? Bagi saya, perjuangan saya sejak saya kecil lagi ialah untuk memajukan bangsa saya. Kalau ada masih ada apabila sampai umur 100 tahun, itu juga menjadi hasrat saya, tak ada lain. Memajukan bangsa Malaysia. Luar biasa. Terima kasih sekali lagi Bapak Tun Dr. Mahathir Mohamad atas insightful experience yang dibagikan kepada kami komunitas dari IDN Times. Ini kesempatan yang luar biasa teman-teman sekalian. Kita langsung bisa mendapatkan dari The Living Legend. Semoga selalu sehat Pak Mahathir. Terima kasih. Sampai ketemu di Real Talk with Uni Lubis berikutnya.